Le roi songe. Il rêve d'eau jaillissante, de bosquets verdoyants, de décors mythologiques. J'emboîte le pas du rêve de Sa Majesté Soleil dans les jardins de Versailles. Devant la façade de son château, deux parterres d'eau, où le roi se prélasse avec les fleuves de son royaume de France, des nymphes entourées d'angelots et les ébats joyeux de groupes d'enfants. Le roi s'arrête. Il regarde la voie royale divine devant lui, cet axe est-ouest qui respecte la course du soleil pendant la journée. Devant le bassin de Latone, mère d'Apollon et de Diane, le roi la regarde implorer le ciel de Jupiter et condamner les paysans de Lycie qui lui avaient refusé de boire l'eau de leur étang. Ils furent métamorphosés en faune aquatique. Le roi songe alors au châtiment réservé à tous ceux qui osent se révolter contre l'ordre divin, donc royal, donc lui, le roi, s'étant choisi l'emblème du dieu soleil, Apollon. Dans les jardins, plusieurs épisodes à la gloire d'Apollon auxquels le roi s'identifie. Latone évoquait son enfance. Le char d'Apollon, émergeant de son bassin tel le soleil de l'océan, figure le lever du roi, mais surtout la montée du roi sur son trône, son triomphe et son règne. Thétis, déesse marine, chaque soir reçoit le soleil qui vient se coucher au terme de son voyage céleste, le repos nocturne dans l'océan. En fait, le coucher du roi. Les saisons marquent le temps qui passe. Les têtes des dieux qui les illustrent orientent leur visage vers l'allée centrale pour suivre la course du soleil. Printemps et été sont au nord du jardin, automne et hiver au sud du jardin. Le géant Encelade fut mis hors de combat dans la guerre entre les titans et les dieux par Athéna et fut enseveli sous le mont Etna. Le roi songe. Il songe au mythe comme à un message de sa détermination à vaincre tout ennemi de sa monarchie absolue. Le roi danse. L'art de la danse, un art où aime s'illustrer le roi.
Le jardin du roi ne fait pas partie du songe de Louis XIV, car à sa place existait une pièce d'eau sur laquelle voguaient des maquettes de navires de guerre. Le roi cherche son ancien labyrinthe, disparu maintenant, où les fables d'Ésope s'illustraient. Le roi aime venir dans ce bosquet qu'il a dessiné lui-même. Au bassin inférieur, les jets d'eau forment une fleur de lys. Le triomphe de Neptune et d'Amphitrite son épouse. Le roi aime ce triomphe de l'eau, cette eau si difficile à amener à Versailles. Il songe à ce triomphe, absent de son rêve, et qui sera conçu sous Louis XV, son arrière-petit-fils. La renommée tient d'une main un médaillon de Louis XIV et de l'autre écrit les hauts faits du roi. Le livre est soutenu par le temps, Chronos. Elle écrase du pied le serpent de l'envie. Au pied se trouvent les médaillons d'Alexandre le Grand, Scipion, César et Trajan, leur gloire s'opposant à celle du roi Soleil. Le serpent Python, obéissant à Junon, devait empêcher la naissance de Diane et d'Apollon. Il fut tué par les flèches du jeune Apollon, qui devint alors maître de l'oracle Pythie à Delphes. Le roi regarde l'agonie du serpent et porte alors son regard vers le bassin de la pyramide. Le long de l'allée, des groupes d'enfants célèbrent le triomphe d'Apollon sur Python. Ce bassin, représentant le temple de Delphes, symbolise la connaissance, aboutissement de la quête apollinienne. L'Arc de Triomphe a disparu. La seule partie qui subsiste aujourd'hui, c'est la France triomphante, victoire, sur la quadruple alliance. Grâce à cette victoire, le roi devient Louis le Grand. Le roi tenait à ce théâtre d'eau, mais trop fragile, il fut ravagé par le temps et les tempêtes. Le roi songe, en regardant ces sculptures contemporaines, que Versailles continuera à rêver.